dakol mga tugang na mga barangay ang nataonan po nin ONRA, may kinaraman po digdi sa Seal of Good Local Governance kan DILG. Hello, ABP, maray na agad tabi. Maray na agad tabi, BP Henry, at sa kabos atong listeners, ng station DCTV. Opo, congratulations. Congratulations po, ABP Glenn. Primero, kansendong ma-receive ang notice na kasabayan sa imong barangay sa Seal of Good Local Governance for Barangay. Ano po ang sa imong naging reaksyon? Grabe sa kaugmahan. Grabe sa kaugmahan ko na pagkahalito sa biyahe, episode sa Muya, ang inot pa ko yung nag-message si Pading Olive na Ramirez kan DILG. Text niya ako, nag-congratulate. And then taon-taon, nabasa ko naman sa messenger, so congratulations ni Ma'am Jo Noida, ang samuyang city LGO officer kang Ciudad Canligaspi kan DILG. At taon-taon, sunod-sunod na tabi. So mga pag-congratulate sa kuya asin sa samuyang barangay. Opo. Kaya sobra-sobra tabi BP Henry so kaugmaan mi. Basta merong taon kang pagkakaigwanin na SDL sa barangay. Nagtatry po ang barangay Dapdap sa bilang national passer kang DILG. Opo. Ano po ibipan mga indicators o mga naging basihan kang DILG sa pag-evaluate po sa Endo bilang mga local chief, mga barangay chief executives, tabi? Ikaw ang criteria, ikaw ang standards of evaluation na tatao ang DILG sa kapos ng mga barangay sa Bilog na Pilipinas na pinag-aasikaso kang sa indang operations officer sa City of Legazpi at sa muyang si Local Government Operations Officer si Ma'am Noida. Siya man so nag-introduce kang programa sa muya, as in siya man ang nag-guide, nag-mentor, as in nag-coach sa muya kung paano may ma-accomplish, kung paano mag-ibo itong self-evaluation assessment na pinagtao sa muya kang DILG. Kasi after kang self-assessment ni nag-submit kami kan sa muyang mga sa muyang entry, kan sa muyang resulta, kan sa muyang mga MOVs, itong sa mga proof, kan sa muyang mga naginibo, basado naman sa criteria na pinagtatao kang DILG. And then from the city level, pinag-evaluate po ito sa gabos ng mga barangays. Maswerte na nakakwalify, big taas masiring sa provincial level. And then, adi naman sa provincial level, nag-assess naman po duman, nagkaigong evaluation and pinag-recommend naman sa mga regional na qualifiers hanggang sa level kang region, isa naman sa mga pwede posibleng makakwalify sa national. Kaya pag-forward duman sa national level kang DILG, saro po kami mga maswerte mga barangays na naging national passer. Kasabay na ang kami sa sa probinsya kang Albay, kaya maswerte naman nasa tuyang probinsya ikaw ang and maswerte kami dahil saro kami sa 24 na mga barangay sa Bilog na Bicol Region na nakasabay tabi DDO sa nasabing awards na itatao kang DILG. Gusto ko yung tabi BP, ang evaluation kanin pon sa local hanggang national level, igwa king nag-evaluate sa Endo, mga halanggaw na official kang DILG, kung paano, kumusta ka mo bilang mga local executive sa mga barangay. Tama yung pagkasabot ko sa imo? Hanggang national. Actually, hanggang sa level international, igwa bagang National Quality Committee. Kada level ka DILG, gong committee na yung research committee na yung nag-evaluate. I see. Okay. So pare pa lang kang pigigibo sa mga munisipyo, syudad o probinsya na mismong sa national level ang mina-evaluate sa sendang performance bilang mga chief executives kan mga LGUs. Oo, yun tabi. Alos day pagkakaiba ini because sa primerong pagkakataon for so long a time na iguang SDLG hanggang sa level lang ini ka munisipyo, syudad at probinsya. And takulaon na challenge ini sa muyang mga barangays na hindi nakaaging taon pinagsabay na kan DILG at mga barangay. Una mi ngani pag una mi
di kami makakwalify digdi na talagang sa level of standard, grabe ang aagihan mo na quality requirements bago ka digdi o bago ka makapasar sa sarong level. So, gabi, maugmahon na ang sarong barangay na arog sa Muya, nakasabay digdi bilang national passer. Ano ini, same po na aspeto nin local governance, nailing po nindo na yaon may kwan nagpaabot sa indo notification kung saan ka mo masyado nag-excel tabi pag-abot sa management in local governance. Halimbawa nga sa fiscal management o sa taga-aram ko po gabos na aspeto nin local governance pig-evaluate EBP. Iyo tabi BP Henry. Siyempre ko man Sa nag-excel. evaluation, may template pa na yan eh. Opo. Pagod mo, dapat mapasaran mo itong tulong core areas. Okay. Hindi tulong core areas na hindi salado kang safety and peace and order. Salo yan. Okay. Tapos panduwa, so financial administration and sustainability. And pantulo, so disaster preparedness. Ayun. Ini tulong ini ang pinakahalanggaw na core area na dapat mapasaran mo na. And then, igwang at least kisira sa na essential area. Igwa man kitulong essential areas na dapat na dapat i-accomplish mo. And saro lang duman, pwede ka na makaqualify. Ini pong sa social protection, ining sa business friendliness and competitiveness, and environmental management. Sa pagkaaram ko, ining core areas na ini, gabos ini napasaran ni, and gabos man ining essential areas na ini, na supposedly, maski saro lang mapasaran mo, pwede na makaqualify. Gabos man tabi ini napasaran ni. Lalo na pag-abot naman sa, di ba, na-mention mo sa environmental management, na may kamaduman award, di ba? Ang barangay Dapdap. Tabi ang BP Henry, kung marireparo mo, ini ang core competence kang barangay ni. Na pag-abot sa lado ka environment, pero may kaming top sa ecological solid waste management sa probinsya, sa Legazpi City, and then sa probinsya. And maski sa EMB bagay, itong so Reparo Estero, Cleanest and Greenest Creek, award naman po kami naman. As in yan na malakang last week, big-evaluate para duman sa best regional material recovery facility operation kang EMP. So, pag-abot sa core competence in terms of environmental management, talagang medyo nalilinya kami digdi. Pero pag-abot sa tulong core areas na ini, sa safety and peace and order, national administration, and disaster preparedness, anas po tabi ni BP Henry na pasalang ni. Very good. Congratulations. Ano pang nailing nito na kuhan garing mga, siyempre, pag nasa itaas ka baga, pero may challenge na ampangon, either to maintain o sabi nga ni, mas mas salong mapakaray pa ang serbisyo sa mga taga-barangay. Ano po nailing mo po na challenges na pwedeng hampangon nindo tabi sa pag-receive kang award na tabi ni ABP? Oo. Dahil mga arukay ni na national passer na kami sa SDLT or barangays. Siyempre natural, we keep on improving. We keep on, dapat pwedeng may innovation, pwedeng nag-adapt kami sa sitwasyon, kung may mga pagbabago man sa panahon o sa sitwasyon ta. And naturalmente, nang ibabaw dyan ang good governance. Kasi the moment na nag-embrace ka kay good governance, may transparency ka and accountability, medyo day ka dyan masasala. And of course, magayon ang paano niya ng pag-manage kang barangay because unlike before, ako mag-aaramo rin akong barangay captain, we do it on our own, kanya-kanyang diskarte. Pero yan, dahil sa pag-level up na kang pag-supervise man yan ika DILT, igawa ka ng mga template, igawa ka ng mga aarugan, ang susunod doon na mga criteria for your management sa barangay, ining governance mo sa barangay, na masundan mo lang yon. Medyo dahil ka napapasala sa pagpadalagan kang barangay mo. So, the moment na nakukuha mo na ito and nag-excel ka na sa bawat area of core area na pagtataram, medyo, mas kailan kang award, medyo nako-comply mo sa mga dapat gibuhon, okay na yan, okay naman yan. And ini mga awards na ini, mga bonus
na lang ini dahil na-recognize ka. Natural, maugma ka, maugma ang barangay mo, unba kang barangay. Kasi ang sarong dakulaon na challenge ang community participation, ang people's participation. Kasi maski minsan, nakulong kang idea, nakulong kang muyang gibuhon, pero kung dahil ka man supportaran kan mga, halimbawa sa barangay level, kan mga kabarangay mo, lalo na sa imong barangay council, kung kulang man kisuporta sa imo, may mga minsan nag-uulang man o kaya kontra sa mga kaisipan mo, mapapagal ka. Pero the moment na saro ang isip, saro ang iro kang barangay council, kasawi yan sa indang mga constituentes, which is very, very important sa good governance, ining people's participation. Halos 50% kang trabaho mo, nag-ibo mo na eh. I see. Okay. So with that, BBP, ano rin ang awarding kay ni, ang awarding ceremony, Buda, ano ang garo return na itatao kang tangaram ko po sa mga LGUs, Buda, sa mga syudad, probinsya o munisipyo, may titawan ng kiplake. Aside from that, ano po ang gari mapapaduman na remuneration sa mga barangay sa Indo, tabi sa lalo na ikanakakuakan sinabi ng award? Halaton mi po ang advisory kang DILT kung ano po ang sa indang instruction sa muya kung magkakaigwa ki awarding sa DILT National o baka hindi lang sa regional office. Halaton mi po yan, and from the very start, bigpasabot man sa muya kang DILT, lalo na kang sa muyang LTOO na si Ma'am Jo Noida na inagihan mi pilot testing ini dahil nga ni primero ining taon. Primerong taon ini na ikong barangay SDLT. So it's a pilot testing na ihilingon man kang DILT, anong response, how responsive ang mga barangay duman sa criteria na pinagtalaan ninda, pinagmaamot nindang sukulon, kung kumusta man ang mga performance ka mga barangay in terms of good governance sa mga core areas and essential areas na pinagtalaan ninda. Pinasabot sa muya na ining cash prize unlike ibang mga inot na mga SDLT up to the municipal level na ikaw ang corresponding cash award. Ang sa muya, digdi is a certificate. Pero sabi mi man nga makuman importante ang cash prize. Importante na recognize so efforts mi na in our own way, in our sa paagi kan sa muyang pagpadalagan ka na recognize o mare-recognize ang barangay ni bilang saro kan mga national passes kang SGLT for barangays. Sa mo tabi IBP na magtoko bilang kapitan kan dapdap, nareparo ko ang sa imong barangay nagiging sentro nin studies, di ba? Bisita kan iba-ibang mga nasa academe, kang kapwa mo barangay, kan ibang mga nasa government units. Ano po ang mga gari, ang mga template, mga awards sa indong nako pinag-aadalan ngun yan kan ibang mga LGUs na makakakontribute man po sa indang pag-gobyerno, bako lang sa Bicol, bako lang sa Albay, kundi sa bilog na Pilipinas, tabi. Oo. Kang nakaaging duwang simana ng mga taga Talisay, Camarines Norte study tour man sila sa Ciudad Candigaspi, and kami man ang showcase kang sa tuyang siyudad sa lado kang environmental management, and then sa disaster preparedness, and then ini yung so violence against women. Kasi ikaw kami ngunyan kiwago, ikaw kami extension kang Barangay Hulme, na ikaw kami showcase kang sa muyang disaster preparedness. Ikaw na kaming operation center, and kompleto kami ki mga gamit. Duman sa itong disaster operation center, and requirement man kang kang lain na dapat ikaw ang pausi desk kang mga barangay. Kami ang very compliant man kami duman sa Magna Carta for Women, ini sa violence against women na bako lang desk kinagmi. Jadi saro man siyang kwarto, saro siyang opisina. It's a Bausi center na kompleto ki mga gamit para masimbagan, so nakatalaan na reglamento duman sa kang Bausi center. So iyan ang mga mingon niya pinag-asikaso mi, and naghalat man kami kang resulta kang yung regional search kang Environmental Management Bureau para sa best operation kang materials recovery facility. So na-evaluate na kami, sabi ko nga ikang last week, and hopefully nagalat kami kasi ang awarding man kaini sa June 23. So kung maihiling mo na aside from
environmental programs, all other aspect of governance, pinag-iingo kami na mapakarahay at maging makasunod sa mga standards kang pinagtatalaan. Kasi sabi ko nga sa MOBP Henry, gari mas nagiging puzzle para sa mga punong barangay na igwa ng pro forma, igwa ng pinagtatalaan ng mga criteria at DILG. Unlike before, sa mga panahon ko ba ito, ng 18 years ko na bala ka kung paano ka ma-implement yung mga programa, proyekto, aktibidad sa barangay. Pero ngunyan, mas para sa kuya, masundan mo lang yon ng mga nasa template kang DILG. Halos more than 50% na na-accomplish mo lang sa imong trabaho. Opo. So, ano man sabi ito? And nauma kami na so mga pigaparagiri mo digdi sa dapdap, ka nagpaluwas kang criteria so tumbok DILG ng gano'n, para sa barangay SGLG. Halos nangalas ako na nakakomply na pala ito. And with the proper coaching and mentoring ni Ma'am Jo Anoida, nag-give mo minanggad ako criteria. So pag-accomplish mi kang evaluation form. So takulaon na bagay. Takulaon na bagay na niyaon mo yan ang DILG para i-supervise as in turuan ang mga barangay sa pagmanihar kang samuyang lambang na sakupan. Opo. EVP Glenn, congratulations tabi. Mabuhay ka mo dyan sa Barangay Dapdap. Mabuhay si Senyor Santo Cristo. Baka po may mga mensahe ka sa mga kapwa mo barangay officials o magin sa imo po na mga kagrupo ay pangkatuwang mo sa pagkakukuha kan sinabi ng panibagong onra kan Barangay Dapdap. Ayo, ulitan ko tabi VP Henry ang sakuyang dakulang pasasalamat sa sakuyang inot na inot sa natural sa DILG dahil sa pag-mentor, pag-coach sa muya. And then of course, ang sa Kuyang Barangay Council na sambit ko nga na kapag may kooperasyon ang lambang saro ang isip, saro ang iro, dakulong kina-accomplish. Yan, ako magiling ko dyan kami makusugon. Ang bilog kong Barangay Council, very supportive sa kuya. Talagang sisabayan ng ganun kung anong pinag-representar kong plano, kung anong direksyon ang dapat dumanon mi, talagang very, very supportive sila. And of course, pag-abot sa samuyang mga tao, sa dapdap, talagang di akong masabi, ang samuyang na-organize na mga purok, dati 5 purok lang kami, ngunyan 10 ng purok. Very functional sinda tabi BP Henry. In fact, extension sinda sa Muyang Barangay Development Council, big member mi na po sinda kada president. Pang participation sa development planning ng barangay at sa Muyang mga purok. And of course, natural niya ang permi ang pigiya sa Muya, ang bendisyon kan sa Muyang patron, si Santo Cristo. Nagtutubod kami, nasa makusog ng pagtubod, as in pag-alabar sa iya, niya man ang grasya, pinaabot sa Muya. Nagiging pasil man sa Muya ang pagpadalagan ka sa Muyang barangay. And of course, sa gabos na mga nakatabang, sa gabos na nagsusuporta, sa nakikiugma sa Muya, salamat on tabing dakula sa Indo Kabos. Opo. EVP Glenn, salamat po and congratulations giraray sa imong council. Thank you mga tugang punong barangay Glen Barcelon kan Barangay Dapdap, Legazpi City.